Йӳнӗ тата экологи тӗлӗшӗнчен тасарах. Ҫутҫанталӑк газӗ бензинран тата дизель топливинчен пур енӗпе те пахарах. Республикӑри транспорта ҫак топливо ҫине куҫарассине паян экономика канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Транспорта ҫут ҫанталӑк газӗ ҫине куҫарассине Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регион пуҫлӑхӗсен канашӗнче иртнӗ уйӑхра сӳтсе явнӑ. Пилотлӑ регионсене федерацин бюджетӗнчен субсиди уйӑрма палӑртнӑ. Михаил Игнатьев вӗсен йышне Чӑваш Ене те кӗртме ыйтнӑ. Пассажирсене турттаракан ял хуҫалӑх тата промышленноҫ транспортне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫине куҫарассишӗн уйрӑмах экологсем ҫине тӑраҫҫӗ. Ытти специалистсем те шухӑша ырлаҫҫӗ. Нефть саппасӗ тепӗр 50 ҫула ҫитӗ, ҫут ҫанталӑк газӗ вара 500 ҫула. Унсӑр пуҫне метан дизель топливинчен виҫӗ хут йӳнерех. Ҫапла майпа пӗр транспортпа ҫеҫ ҫулталӑкне 200-800 пин тенкӗ перекетлеме пулать. Ҫакна Чӑваш Енри транспорт предприятийӗсем те туйма ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Пӗр автобуспа топливо туянса ҫеҫ 600 пин тенкӗ перекетлессе шанаҫҫӗ. Чӑвашавтотранс республика пулӑшӑвӗпе усӑ курса пӗлтӗр газпа ӗҫлекен 18 автобус туяннӑ. Кун пек транспорт пӗр миллион тенке яхӑн хаклӑрах. Анчах ҫак хака вӑл пӗр-икӗ ҫултах тавӑрать. Чи пӗлтерӗшли вара газ сиенӗ бензинран виҫӗ хут, дизель топливинчен икӗ хут сахалрах. Паян республикӑра 8000 ытла транспорт газпа ӗҫлет. Ку мӗнпур машинӑн 3 проценчӗ. Хальлӗхе метанпа ҫӳрекенсем пӗр йывӑрлӑхпа тӗл пулаҫҫӗ – заправкӑсем ҫителӗксӗр. Вӗсем кашни 100 ҫухрӑмран пулмалла. Михаил Игнатьев генеральнӑй плана заправкӑсем тӑвассине кӗртме сӗнчӗ. Унсӑр пуҫне куҫса ҫӳрекен газозаправкӑсем туянӗҫ. Ку енӗпе ӗҫлекенсене бюджетран та пулӑшӗҫ. Хыснара субсиди валли укҫа-тенкӗ пӑхса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков.